Karbing long life kinang rato anak kan non tumapan karbon kilo kasi non karbing long life kan ang kahumbri po na dag umrangso laka kritroksi konsensi la sa company kasolong dito na humbri lo laten non ada alang li rata sai klemang pu rahu teron alang li pan non karbon kilo la karbing long life kan alang li aning klarsap la kaning ardo alam il to bakan ke than japan basi titini nili arji polang la kan tang sia bang kadang lepan tekot karbing long life kadang arat to sponsor ni alang lepan kacini japan tekot petlang no kadong karbing long life pati nang litum kacing hon west karbing long pen nang litum laan ajak kiding pendak umrangso kedua karbi tum hanang cing hona jok litum lan kai lokan ke ba kon li hin pen da on behalf of umrongso 17 Gorompani constituency akar dia rat kana litum phan kardong nang pejir lo nenga klong pen la pen ke adu ga be karbi laso a channel hoi nang lang do na tum phanta neli nenga klong pen karbi a khe kardong nang pejir lo kardong kiro bi perfect nasinon ititini alang lipan alatak kasat yu chat alam asai keteng ponji lah no lasur son ta ta kon se la tum nge acha ta son nong ta na ka di prime bang dulu jo non head jong la sua town committee chairman da lata karbia anwan lage seta me lata bang khai ban se pidel lo mane ala hai pipi ne vote na thap ong det henten bu se la hai alam ben se koilo sta me lage kali lage intentionally karbia ban se nang lang rem ajoy ni se lage ni tum karbia anwan nang thidel lo lage ne chairman chulong nangi amukla chairman chulong ni labang alam kali setame BJP long ke claim bang ku kwan ne ing tangkring a social leader do ala tu mane PS onte seta karbi nangi ku bang lo ate karbi bote itum ke takai ne tum ke reservation post isi umrong pamlo majority tada se anengkan bang dan itu mas takai karbi tum ha pini 1951 pen pini and tum ke dak se karbi tum se MSc punon EM punon dak se khidum bomlo seta non ke dam tang bang ke karbiang long a team nang chuning ri but karbiang long a team tum ke bang pa under the leadership of Tuliram Ronghanga join sentum da karbi tum ta BJP han non ke khebo ma ke hai samsinging ti alang di phanta pe hai dun lo la pe ne tum bang ke Omar Singh di su phanta non MP da pe hai dun lo la son ta thak se ne tum claim bo mi ne tum ke party song dhrom bang lai ti tum chipu pe seta laso party song dhorom chiku be pin ben itum karbi tangte karbi pula ke east west pen chenglong itum dak di masau ke do bate NC Hill ke do karbi tum tan itum chesong vek nangi athe karbi akhe se ke renglo bote ne ta yem na ke renglo amuk MSC ja ke renglo la pu karbi akhe jong se kachingri ave karbi akhe jong se kaching thur ave bote itum ke konat se dolang athe ne not kachuning ri bate nili as per my concern nili aprang bahar ta penang nili damlo senili ke thekdam long ateng ke nili beleg adin ke south non bihar konon chhattisgarh west bengal tang aur punjab tang haryana konon nan neta karbi thekdam long lelo karbi do west me karbi ang east west la bene non di mahasau bate NC Hill long anchod lase karbi khaivet karbi klaivet donani karbi klaivet karbi tang te karbi la so chipe ke pensi tum non hajar asai non lake political ke lage pinia kiglo pana ba khelo lo sta me khei bang lage donang ko ke la se ni ke directly alam ne lik bang khei ko bang se pe thei okay perfect lo karbi tante karbi la so kaching on dunai gi ko alam aku cakadang di la tak pen aku pantan pondo la pen isi nang phang karbi ji da kedam tang thang achiklo tarikin koi alom la da kiruni saria di lo nali pantan nang thaiklong la PGR aku thak kache song no nali tum penta gari humni phom nang si jeng sadat che song dum do na sila so putat nang li in pen ti hek pen kopini ki pudun ji do ma kardialong autonomous council ke jato pan aparta karbi dang te karbi pun mo ban nang li pul ta pen ta pressure ki pidun ji aku thak kopini do ma aka hoklo neli ke open ta pulo ke song dorong party chi pe pin pen si karbi dang te karbi pu halaso aneng bang neli lom do la son thak thak se neli ke dam tang taring koi dame dak pen neli mena jum tangka cipi pen selahai gari tapen ne methang dak ne uwi doana tum han cipu kori karbia khai kisum non le tum me prang pre te ke prang ya thai velo ko mase hala suhut ne tum nang dun lo gari ne tum tata mobile bum pli
bang harus sirap bang harus si hini sose armu ni tum dakpan nang cik jugdun lapen kidam tang nang cirap dun lapen non ke bang ita nang cirap dun la PGR along le ka pejok ke lage Karbiang Long autonomous council da daitolo lapen Karbiang Long east west arata daitolo lapen dak ni tum yang sihil ke do karbi tumta labang daitolo athe itum aron pencing sai nang aron pen claim nang sitame labang ke itum pejok bek nang ko lase laso sontak thakse nilitum non tarik kresi laso PGR alam kachingwa ya hotel nilitum chingwa idun thuyi lapen kewang jiar ni jongsi laso PGR akimang nilitum chun chetik bang ke nili jung pen chenglok ni uwi bate daga rada tumanda nilitum chesong duni ate karbia khesi kisum pulote lage kadoga besi kisum karbia khai kisum long bani li ke 24/7 nili chesong duni lapen cherap dunji lapen un ange kadoga be pantani li nali tuma channel hoi pen ta tuning rilo labang e pichun bek nan PGR alam bang lage aron se doko pot lage nili pen te akethek dui bate nili nengji the under the leadership of Tuliram Ronghang ke hai alangli CEM Khebo mahut se laso PGR bang election back po personally chini lapen neli ke direct pulo laso news channel pen neli hoi neli party belek seta me karbi lo pote jo Tuliram Ronghang ke hai pan neli chuning ribang lalo nang lita laso PGR bang matha pa me pen election na la an se litum karbi akher tum kengkam aprang ke da mi ka chesong mang aku non hemprek ko tami neli tum nan chesong duni lapen ku pesai man ali tum nang japon la bang nili tum ke NC hila karbi bang nili penceng lo kado ka ve rat bang nang chitudun pon lapen chesong ra pen na seta karbi akhai bang le chipit hina lahai song dhorom lahai party bang chipit hinang ne la sene le chuning ri la bang serang lo atol ke sopik abang ke nang hin benta ala so kacerai komji lapen eviction ke bi pen so kona so ke bi ke che so to ban plung pen eme thang amuni dunan ji lapen rai kom nan ji la so kota na le chekra po chorolo lapen isinali phan puthot karju thuji non tra kumate Karbiang Long karbi rong saramai la non intang piklo lapen alang tum akimang non hejong alang tum kapang da pon la kes I rokho tu pan irovet mate iklai vet kape dojia pan sialang tum mang pon lo lapen so da se constituency tin kan sitame alang tum press release sipi do rong sar amai pu atum lapen saru sat eng atum rong chukim vek asar thia tum pen sel tum pen isi dabi ki pondo je KSA tum is erovet donang ji eklai vet donang ji isi vet do plotang te karbi atuma phan kachene kaholo angtan ki do karbi tum phata kachene kaholo ba KSA dak angtan ki do tum Guwahati tam ho lapen dispor Jorhat pen tespor kape kadin ki do anparta dak dima sound ngadak umrong solong sitame iklai vet ki do dedet pen jok at kisung penan jitong tangte lang tuma kimangalong nang lihin pen kopi po ni chek pen la se ahok lo lapen ala mo pen kara di la sukra la su karbi pen te akethek dui bate neli nengji the under the leadership of Tuliram Ronghang ke hai alangli CEM Khebo mahut se laso PGR bang election back po personally chini lapen neli ke direct pulo laso news channel pen neli hoi neli party belek seta me karbi lo pote jo Tuliram Ronghang ke hai pan neli chuning ribang lalo nang lita laso PGR bang matha pa me pen election na la an se litum karbi akhai tum kengkam aprang ke da mi ka chesong mang aku non hemprek ko tami neli tum nan chesong duni lapen ku pesai man ali tum nang japon la bang nili tum ke NC hila karbi bang nili penceng lo kado ka ve rat bang nang chitudun pon lapen chesong ra pen na seta karbi akhai bang le chipit hina lahai song dhorom lahai party bang chipit hinang ne la sene le chuning ri la bang serang lo atol ke sopik abang ke nang hin benta ala so kacerai komji lapen eviction ke bi pen so kona so ke bi ke che so to ban plung pen eme thang amuni dunan ji lapen rai kom nan ji la so kota na le chekra po chorolo lapen isinali phan puthot karju thuji non tra kumate Karbiang Long karbi rong saramai la non intang piklo lapen alang tum akimang non hejong alang tum kapang da pon la kes I rokho tu pan irovet mate iklai vet kape dojia pan sialang tum mang pon lo lapen so da se constituency tin kan sitame alang tum press release sipi do rong sar amai pu atum lapen saru sat eng atum rong chukim vek asar thia tum pen sel tum pen
isi dabi ki pondo je KSA tum is erovet donangji eklai vet donangji isi vet dolo protangte karbi atuma phan kachene kaholo angtan ki do karbi tum phata kachene kaholo ba KSA dak angtan ki do tum Guwahati tang ho lapen dispor Jorhat pen tespor kape kadin ki do angpata dak Dima South nadak umrong solong sitame iklai vet ki do lidet pen jok ka kisung penan jitong tangte lang tuma kimangalong nang lihin pen kopi po ni thiek pen la si ahok lo la pen hala mo pen kara di la su kara la su karbi rongasar chingruma me lo di hala tum alang litum enesidip ki en mang ni li jum pen stame arnisi alang litum man news ke thaglong pen ni nengarong pik alam mang ke tum ke karbi ke pinangan beto ni limpen da pulo mane ni pinangan bahar tam lostan meha Bangalore ta karbi tum do tang ho hatak ta rong do ha Bihar tang Chhattisgarh tang Jharkhand tang Punjab tang lahaya bido ase karbi eklaivet ke dui hotel ata pinang sorlo athe karbi anglong jong senang chelar lo te ni tum 1 second ta nang en zila karbi ni tum 1 second ta nang sita me ko pilo pote daga inglong po kese tang ho rich ki ba kese tang ho muk tamuk lason du laso joine se tum mana hunger of power pula mo ko mate piko ma hedi lason thak thak joini se la jakko kan chir la so joini kan se group